Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta iba sa ti Proverbio 26, versikulo 27. Dagiti mangkali iti palabog nga agpaay iti sabsabali, isudan to matlaeng ti maipalabog. Dagiti mangirugi iti reggaay, isudan to ti magaburan. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Awan mat gaya mabasto tayon. Masapul ngayon kayo mangiremedyo. Sapay na pudot ita dagiti pan nakabagiti lintag. Aduda ang nakadeploy iti asideg tayo. Agbisin tayo kadi. No di pa'y lakpumanaw dagita pan nakabagiti lintag. Just kekit di dagita. Kontrabida da iti biyag tayo. Apay no arudukan tayo ida aliputan, Pangulo. Nagaduda, idinto tabasit tayo. Di mo amo nga aramatan ti utek mo. No, da utek na, Pangulo. Kayat mo ka di arumarday ta utek mo, ha? Si kaki ko. Sino man ti kayat na rumar ti utek na? Amangan no sika ti rumar ti utek na. Agtal na kayo! Tikit di abas to tayo ti panunutan tayo. Awanan ti abas to tayo dito'y kampo. Awan ka di matlang nadadaal nga alad tayo, iti masakupan tayo. Ang mga no ada makabulo sa kalding tayo. Idinagsawar kami iti banda ijay daya. Awan mo tinadadaal nga alad, Pangulo. Nabakidlat ta dagiti kabiti, abat bato. Uray iti laod, Pangulo. Awan mo't nadadaal nga alad. Nasaya at mat. Ada na kaibaga nga ada ka no rebelde iti asidag. Agridam tayo. Ang mga no dagiti managdakdakas dagi jay. Pangulo, ada ka din nasaya at arebilde. Kaduan na arebilde. Kat mga alad iti abastuda kadagiti sibilyan. Ngamda tayo. Agtarakan tayo kadagiti dingwan. Kan agmula tayo diti kabambantayan. Deta tinagdumaan tayo kadagiti rebelde, Pangulo. Saan tayo amang namnama iti nagbandugan dagiti sibilyan? Awan nga minsan ikwa tayo iti patad. Kapilitan, adito'y tayo kabambantayan nga agnaad. Adda pa yan sarikad-kad tayo anak kabiti abat bato. Nangato pa'y. Ada nakita mi analawa na aladan ni Jay Bangir abantay. Anya kumaday ta anaaladan. Ado matimbulos dakal ding, Pangulo. Nagkuneng kayon. Apay adi kayo pala nangala kadagiti kalding. Umayo pailang ibaga ditoy. Umuli kami kumay tinangato akabiti. Tamang tiliw kami kadagiti kalding. Ngem ado tinagbantay ang nagtagipana a babae, Pangulo. Anya, nagtagipana a babae. Dagiti ka di kong kunada nga Amazona. Wen, Pangulo. Anyang iti aramidan tayo. Tapno makaala tayo iti kalding dagi jay nga Amazona. Pangulo, ada na isaro nga lalaki jay bangir ti kabiting alad. Kitkitahan da dagiti bulo sa kalding. Adar masda. Nakita yo ka di? No pinanggap dati umunag? Umunag ko madagiti daduma. Ngamin sagana dagiti kakadwa tayo ti Panada, Pangulo. Kat di dan pinatuloy. Amang nugam denda dagi jay tagsubli. Masapol nga gridam tayo amin. Di tayo laam mo, nagsublida. Sige nga rod, Pangulo. Ibagak ka dagiti kakadwa, taagwanawan da. Ada ka di ibagayo, Pangulo? Adda ka numot gayam na isarong iti inaladan dagiti kalding tayo. Imbilin kon kadagiti kakadwa, nga agwanawan kami, Pangulo. Nasayaat nga rod. Amangan no adamang takaw kadagiti kalding tayo. Wen nga rod, Pangulo. Sapay danda ni malakon dagiti dadduma. Imbagla paggatang kadagiti masapsapul tayo diti bantay. Damag ko asaan apatas ti aramid dagi jay arebilde. Managdakdagas da. Sadot da, Pangulo. Tadi da agtrabaho para itikanan kan masapsapul da. Dahit ang arod kat. Mapanda dumawat, wano pilitan da nga alaan ti di damot kukwa.
Tulisan da. Nagdadakkel da akarni. Ngam di damat ag trabaho. Mangala ka iti sumagmamano akaduam. Taing kayo agtiliw iti kalding dagiti Amazona. Wen Pangulo, nalaka lang dito. Anya nalaka lang? Nung nakitam ko mati kinaalibtak dagiti nga Amazona. Itulok mo ka din nga abakan na kati Amazona lang. Agrubat kayo kidin, tamapantayon. Makasidsida ak iti pinapaitan ti kalding. Kas kala nalaing, kita man no anya ti maramidam. Agtal na kayo. Inggaraw yung manin adwa. Kayo kit din. Kas kaila leon kan agila. Siyak ti agila. No makitak ti leon, kamatak asipitan. Kan gamatak kadagiti atitidog akukok. Kunang ngamin ti leon, na alibtak ti agila. Di ka man napangasunay. Husto daytan. Kayo kit din. Tapno at da pangaldawan tayo. Ada sumungad a lalaki. Agsagana kayo. Aglingad kayo kadagiti bulong ti kayo. Saan da tayo ang makita, no di da tumangad? Di da mo, ngay muli tayo iti sangati kayo. Nugamdan dati umuli iti kabiti. Panaan tayo ti sikiganda. Saan tayo ida apatayan? Wan kakadwa, agsagana tayo. Paliiwan tayo, no anya ti aramiden dagiti sumungad. Addadan iti asidag. Saan tayo nga agpadlaw? Addamot babae kadwada. Saan kayon ato managari? Tapno mangag tayo ti saritaanda. Numadlaw tayo nga umunagda iti inaladan. Pagtudwan tayo iti pana ti pagnaanda. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Kadidag iti imak dagiti kalding. Saan kami atulong? Tapno saan mi amangag? Darasin tayo nga rod. Tapno makatiliw tayo iti kalding. Uray sasagay sa tayo iti alain. May salang ka di ti kabaalam nga awitan. Sika, mano ti kabaalam nga awitan? Ang mga no day tala nalabid adilam ti awit mo into nag-awit tayo. Di ka man si Kiko. Ang mga numabati ka dito nga awan angas mo. Umuli tayo iti inaladan. At damit gayam lanot ang mabali na pagbitinan. Ano? Agawaan tayo. Tawan mo't makitak ngagbanbantay. Ha? Ang todo mo't taniti mana! Pagkapon dagi jay. Awan mo't makita ka tao. Ang mga no inkantada. Di mo't na sumardengan dagiti pana. Anya nga inkantada. Delikado tayo ito eh. Agsunod tayo. Bumabata yung iti bangir nga alad. Agsanod tayon kakadwa. At damot al-alyang at pampana. Makapana ayamot al-alya. Ha? Apay nga rod nga awan makita ka tao. Alangan mo't at tao asa na makita. Takron mat gayam dagiti awanan bain. Agbasak-basak dan tumat iti saan da ako ka. Ang naggapuan nga tadagi jay. Diyaka mo. Ang amangan no agsublida manan. Masapol nga agwanawan tayo akanayon iti aglawlaw. Awanan da iti bain. Umay da agbasak iti masakupan tayo. No jak agbidot. Dagiti tulisan dagi jay. Wenno rebelde. Kadwan na rebelde. Kat isuda matlang ti tulisan. Tagala da iti sanda nagpanugan. No umay da pa'y maminsan. Ikan tayon iti pagnakmanda. Panaan tayo ti saka, wenno imada. Wana, tapno agbutang da nga umay tumanen. Ayan nga iti pulutanan tayo akalding. Awan mo't awit yo. Pangulo. Adayong kantada mang bambantay kadagiti kalding. Anya, ulitin man timbagam. Idi umuli kami kumaiti alad, Pangulo. Agtudo mo't iti pana. Ngawan mo't makita mi ataw. Agpapada kayo ngawan na muna. Pinaltugan niyo kuma at ipagtataodan ti pana. Awan mo't nga rod ti makita mi ataw, Pangulo. Jak mamati kadagitang ipagbagayo. Awan kit yam amuyo
Iso adiyo nakita dagiti tao. Anya nga inkantada. Ala, inton rabi, mga ramid kayo iti tunnel iti sirok ti Cavite. Umunig kayo iti inaladan. Mga ramid kayo iti palabog. Mawata kon. Iti tunnel tayo amag na. Tapno di da tayo makita dagiti agbambantay. Sige, intayo nga rod. Agsubli tayo inton rabi. No ado tayo nga gali, mabibi. Mga ramid kayo iti ado a palabog. Tapno mapalabugan dagiti awanan bahin. Adda tayo iti asidag ti Cavite ngalad. Dito'y tayo sirok ti kayo ang mga ramid iti abot apagnaan tayo. Tapno makaunag tayo adida madlaw. Inton makaunag tayon. Mga ramid tayo iti ado a palabog. Makita tayo no asino ti mapalabugan. Maamuan tayo ita. No asino dagiti nang panakata tayo. No adala mapalabugan. Jak amon nga ibaga no anya ti aramida ken kuana. Alan tayo kitiyan. Tapagbalinan tayo abalod ijay-ayan tayo. Ang bagla ababonan. Kasano no inkantada ra? Imposible mat nga ta tingkantada. Agpaiso nga ta tingkantada. Jak pa'y mat nakita? Malaki din. Agkali tayo tapno mabibiit. Kakatwa, rugyan tayon ti agkali. Pangulo, adagkalkal iti sirok ti kayo, iti bandat daya. Anya ti panggap dagita, taagkali da? Amangan no agar aramid da iti tunnel, asar kanda, Pangulo. Agawa nyo, in kayo kargaan iti dadakkel abatoan na titirad. Tapno inton makali da ti sirok. Marsuod, kat iso damot laang ti magaburan. Awan Pangulo, adu titirad abato iti asidag. Agbunag kami. Kat ipundumi iti aglawlaw ti asidag ti kalkalyanda. Nasayaat. Ipagarup dagiti managdakdakas nga agbaligi da. Kalpasan na may kabil mitibat bato. Agbantay kami iti asidag. Ngamsan kami ngagpadlaw, Pangulo. Dandani tayo siguron makadanon iti bangir ti alad. Nalaing tinangarami diti alad da. Takabiti abat bato. Wen nga rod, ngam no makadanon tayo iti lasod ti alad. Addan pag naan tayo iti sirok ti Cavite nga alad da. Dandan ni siguron makadanon ti tunnel iti bangir. Siguro, paunaan dagiti kakaduatan, tapno isuda mat ti agkali. Owen, ala, rumor tapay. Sige, tani, nagpudot iti unag ti tanan. Rugyan dan akalyan iti nga to, tapno makaruwag tayo iti bangir. Apa yan? Kaslamat ang giginod. Jesus! Magaburan batan dagiti kakadua to! Darasan, rumatan, magabura tayo! Tulungan nak! Natupagan ti sakak iti dakkel abato. Naipit ti sakak. Uray sakmat, naipit mo ti sakak. Kasanuta iton. Kasanuta pa'y amaikat da ito eh. Ikarigatan pati makaakal dito eh. Awan ti pagpatulungan ta. Tanagaburan mo't dagiti kakadwata. Mairaman ta kadimot ang magaburan. Ay, jak pa'y kaya ti matay. Ay, nangro na kanyak. Kaya't ko pa'y tiagbiyag. Uray kaya ta ti agbyag. No di ta makaakal dito eh. Delikado ta. Imunag dito abanda. Kitaan nyo man, no adda tao iti unag. Intayo kitaan ija bangir, Pangulo. Ijay nga inrugi dati panagkali. Sige, uray ta sidag. Umuli kayo laang madita Cavite abato. Kumpatak iti lanot nga agbitbitin. Talumas udak iti alad. Sige, lumasod kayo mat dito'y Pangulo. Adda si bibiyag ang nagaburan ti sakada. Naipit iti batbato. Da kayo ama nagdakdakas. Tulungan da kayo. Ngam isoplong da kayo iti pan nakabagiti lintag. Agraman ti kakadwayo pa'y anabati iti ko tayo. Ipatiliw da kami.
Masapul apati dagiti kakaduami. Tapdag papada kami amay balod. Isuro mi, ti ayan ti kota mi. Ilintag ti killo nga aramid. Sorotan tinasaya at adalan. Tapno awan to ti pagbabawyan. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Jonah Ributaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio Kapitulo 3, versikulo 5. Agtalag ka iti apo iti amin apusom, di ka agtalag iti ipagarup mo nga ammom. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Bakit? Apay ngay, saan matan asumarsarong karda Clara dito'y balay? Kat no damag kung adda ka no as-asikasun na a negosyo na. Ay, kasta aya. Ay, kita ang manlaang aya. Sa bali pa'y atao ti pakadamagan tayo iti dayta. Ay, wun nga rod ah. Uray ipasyar na lang kumandag iti apo ko ta dito'y balay. Eh, kat datanto ati dumanon iti balay da. Ay na, nagandayaw. Amumay tadyakon kabalan ti agbiyahe iti adayaw. Kunak man nupod na dya ibagbaga nga da negosyo. Nakadamagam iti date na. Ay na, awan ti may limad itan na panawan. Ay, nagrigat nga rod ti pagdaldalanak ita. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Di mo laan mo. Nagado ti problema. Apay, awan sama nila kay mo. Adda ka no trabaho na. Amom, agdwa-dwa akon kin nila kay ko. Ipampambarnan sa laangan ti trabaho na. Angam kinapudno na, addan babae na. Kasta dagiti lalaki no naumadan ken ka. Kasta ka di? Ay, patyan na, Clara. Kasta idi nila kay ko. Ha? Napasamak mo't ti kastoy kada kayo kin nila kay mo idi? Katwan mat. Sinursurot ko pa idi Kat napanagnagak apod no ti atap ko. Nakiitak ida iti babae na asimrek iti hotel. Adda nga tamot babae nila kay ko? Adda dayjay. Nakakiitan iti kasukat mo. Ay, adadan ang maestresak. Nagsakitan ti ulok. Diyakon makaturog gapo kadagit hangay bagam. Bakit? Si kaman laangan ti sumarungkar kada Clara ay jay balay da. Day tamot kat ti planok. Aglugan kan itibas no kabaalampay Ay woy na, mapanak to inton Sabado. Tagawidak to inton Lunes. Agpuros kan iti prutas kan natang. Tay pasarabom kadakwada. Awon, lakay. Ay, unay katibanog ko na nagtrabaho itangal daw. Ay, bakit? Nakasaganan ka din timakan. Mabisin ako na. Apa yan? Apa yung agsangit ka? Wen, tadan babaim. Anya babae asasawam. Agtal na ka man. Perjim man ti aldaw ko. Kastoy anabambanuga. Asino ti babaim, ma? Asino ti nangisukatam kanya? Makaunutakkan kan. Mabisina. Kat di na ko mapagatapan iti kasta. Nasayat mo at nagkita tamanan dito iskwilaan. Ay, wan nga ron. Imbaglakit din.
Tada ka pang ibagbaga ka dagiti problema. Ay na, ibagamlat ta ka di kanyak, tapno malaganan ti Riknam. Kat, kumusta kayo ngay kanila kay Mau? Nagapa kami. Kunakon kat. Talaga nga da babae nila kay Mau. Paglibakan naman no damagak. Apay ngamin na ngay. Siyempre, ilibak na Panagkunak umad-adayon tiriknakan ko na. Kasta akmat ide. Jack na anusan, iso nagsina kami. Isumat lagayam a single ka itaa. Si putam nila kay Mo. Saan mo nga ipalubos alukwen na ka? Bakit? Nakita mo dyan cellphone ko. Ne, apay nga dakan ka ti cellphone ko. Adalakit kita. Apay apati day ta cellphone ko kat pakibiyangam. Gaputa adda babaim. Hay unay kan aya, ta ipapilit mo day ta. Apay asimrek di ta panunot mo, nga adda babaik. Gaputa nagbalbaliw kan. Kasanumanan ana ibagam ang nagbalbaliw akon. Kanayon kan nga ag-overtime. Awanin ti panawon mo kada kami kadagiti anak mo. Saan ka di anak ko nam kanyak idi? Akasapulan tayo ti dakkal agatad. Para iti panag-eskwela dagiti ubing. Apay nga ita, tasabalin ti bagbagam. Ha? Amok arason mo lang ang data. Nabayagan aluklukon na kami. Makaamu ka. Makabannog ka akasarsarita. Imayak manan dito'y balayo. Taambumatan na konsernakan ka. Imbag man ta concern ka kanya. Idinto ta nila kay ko kat saan. Kat, anya ngay ti madamag. Inal daw kami nga agap-apakin nila kay ko. Clara, bakit? Ayan jay twalyak. Aday ge banyo. Insagana kon. Kasta ka de. Sige. Si Kamot, di mo man lang bagbag ang adagayam nila kay mo dito'y balayo. Mala daw asumrek ita. Taada ka nung papanandakin ni boss na. Nangagnan sa ti pagsarsaritaan ta. Apay ko manumangag na. Nasaya at kiti Tapno maamuan na dagiti bidot na. O anya, ituloy tati agistorya, no? Ijay to ni iskwelaan. Ijay to ni iskwelaan. Taamangan numakadlaw nila kay ko. Sige, agkita tanto man ang ijay iskwelaan. Agawid ka masapa Sabalin tumanen ti papanam. Anya asabali nga ibagbagam. Unay kalakid din nga agsasaw aya, Clara. Trabaho ti araramidag. Mas dawak man kan ka. Mas patsyempay day tagayem mo at chismosa, ngam iti siya nga asawam. Saan mo nga iramraman dito ni kumarek a Janet? Tamas concern kanyak ngam iti sika. Apay, panagkunam, napudnukan ka day taagayem mo? Ha? Kat no nagado ti manggurgura kan kwa na, gapo iti ugali na. Apay, anya ko mati ugali na? Kita aman day ta. Di mo pa'y gayam ammo ti ugali na. Agtaltal kalatan amang istorya at ikabibiyag mo kankwana. Ichis-chismis na kaday ta. Ammom no anya ti agwarwaras dito lugar tayo ita. Broken family tayon, tanagsina ta. Anya? Kat ammom no asino ti akin aramid. Ni Janet agayim mo. Iso nga adaywam day jay agayim mo. Adda ka magayam dito'y kantina. Birbirukan kay Jarwar. Mabisina kami iso nga imayak dito. Kat, kumusta kayo kanila kay Mau? Ha? Addan sa talaga chicks na. Isumat ti chismis dito'y lugar tayo. Agsakit na ang tiulok no mangmangag ko dagita ngay bagbagam. Isukat na kan talaga iti mas ubeng. Sa bagay, uso ita ti kasta. Sige, mapanakon. Lalpas ka na nagmerienda. Mapan ko man kasarita di teacher di anak ko. Sige nga Rod. Agtongtong tantumanan Apay adi yung bagbagang o may kayo pumasyar, nanang. Kat kasanungay, katawan mo cellphone me kan ni tatangyaw. Ay, ugayam nanang. Napan nakipalingkin ni Clara. Kat dagiti ngay apukok. Insurot na ida, taigatangan na kano iti badbado da. Agi na naak man pa'y nga raw tanay, ay na, nabanugak iti biyahe. Di ka man pasalsali dito kusina? Agungat ka manen. Kat umayak nga rod tumulong. Diyak ka sa pulan titulong mo.
Ay una kan ay bakat. Adda ni nanang mo, ngam-ong tanakit din. Tapay, maruruda nga rod ka. Kaguram la aminan. Apay aya. Apay akasta ka. Clara, anak. Pangikabilak dagito'y nata, ngayon sangpot ka. Ay, iko nanang, dito'y latan lamisaan. Syakton ti mangisim pa. Mangantayo ka din, mabisina ko. Ah? Saan na kayo pinagmerienda ni Larry? Anya kat asaanen. Damdamagat no anya ti kayat na. Ang nabsugpay ka no. Tiket di ko nam, talaga nga awan pa nang isakit mo kininanang ko. Anya? Apay nga agsao ka manan iti kasta. Ala, sumardeng kayo. Talaga nabsugak pa itay. Kan maysa, sa anak ana usem nga agmerienda. Iso asaan yun apagapaan day taabanag. Ay, mabanog ka makiayayam ka dagiti apukaw. Naglalaing da tumaray. Ay na, dagulit da paikit di ananang, tila damdamagan da. Ay na, binanog da kayon. Agbuybuya mat nila kay mo iti TV, ijay salas. Bayan nyo dita? Aging ginura kayon samot. Nadlaw ko asaan anasaya at tilinangan nyo iti maysa ken maysa. Apay aya, anya aya ti pagapapaan nyo. Ay nananang, problemak da ito eh. Saan yun apakasikuran? Ma-stress kayo laang. Ibagam kanyak, barang makatulong ak. Saanan? Imay kayo tapno agbakasyon. Saan atapno denggan ti pakarikutak iti daytang asawak. Diyak kayat ang mairamraman kayo, nanang. O nanang, dahit iti pandisal nga ikapiyo. Makaramanak matlaangan iti pandisal. Puro kamuti ti ikapkapimikan ni tatang mo. Clara, diyaman tuwalya, pakiawat mo man. Naglaing kan. Apay ngamin asumrek ka di taban nyo adi mo alaan ti tuwalyam. Ingkalaan. Ay unay kamutin asumungsong bat iti asawam. Ingkakidiyawatan. Basit la abanag dayta. Marwam mo ngamin nanang. Kanayon lata nakas na. Apay, isulaang ti tao dito balay. Pa-importante. Ingkakatiyawatan. Ay unay kan. Pagapaan nyo dayta nga uray nagbasit abanag. Clara, sige na. Wunan! Mabitang! Kunakmat kan ka nga isaganam ti balon kung agtrabaho, taag-field kami ita. Awan nga rod ti na isaganak, mangan kanton ijerwar. Ay, una yan. Bigbigat abus bisitan nak. Ingka agtrabahon, amok ang mailiw kan iti babaim. Ay na, Jackson makapagtapal kan ka. Ay, unin. Ay, Sige, padasam! Sige, saktan na, kapay balod ka, Larry! Clara! Yuhu! Kumaray! Clara! Madamang aglablaban ni Clara. Ay, da kayo kaditinanang na? Wan, imbayak nagbakasyon. Ala, umunag ka ah. Ay, wen man, tada pag-istoryaan mi ka ni Clara. Ibagbagada mat along hair ka no dya babae nila kay mo. Nangibagakan ka. Ay na, ado tinakangagak. Dayta nga rod ti kayat ko apaneknekan. Siya kun ti mangibagbaga. Adda babae nila kay mo. Nagsakit lakit din ay ti bukot ko naglaba. Pimanaw ka din day gayam mo nga may bimisita kan ka. Wen nanang, nagado nga istorya na. Mabainak mit amang papanaw. Nagadaw tinanggag ko nga inchismis na kan ka. Diya imbaga na nga adda babae ni Larry. Dayta ti pagapapaan mi kinilari. Overtime kun kunana, ngam adan samot ngamin babae na. Saan ka kumaabasta mamati kadagiti istorya akakasta? Kadawyan adagita ti mangperde iti pamilya. Kita man, saanen anasaya at tilinangan nyo kanilaray. Takanayon kayon nga agap-apa. Wan nga rod nanang. Nasaya at apagsaritaan nyo day tabanag. Saan ka adumdum nga kadagiti istorya laang? Sabidong day taamang perdilaang iti pamilyayaw. Agmay-may sa kamot diti ruar, Laray. Wala nang. Agpapaangin akman.
Nadlaw ko ti saan anasaya at alinangan nyo kan ni Clara. Nasaya at matanadlaw mo dayta, nanang. Sikan ti pangibkasak iti sakit tinakam ko kankwana. Ngamin, mas denggan na pa'y ngamin tigayim na ngam iti siyak. Ipapilit na nga da babaik. Isumat dayta ti imbagak kankwana. Nasken apagsaritaan nyo dagiti banag asaan nyo apag kinnaawatan. Saan nakmat nga ron adengdenggan nanang. Agrugi apay lang agsao, kunkontraan na kun. Bayam ta kasaritak ni Clara, may papan iti dayta a banag. Dandani ako nagawid, Clara. Nasken nga ornosan nyo ti bagbagi yung agasawa. Wan nanang. Diyak kayat nga agawid ak nga agin-ginora kayo pay laeng. Wan nanang. Bayan nyo, agsarita kami kinilari. Adaywam nga min jagayim mo. Saan anasaya at idandanon na kan ka? Ne, damat Clara kanila kay na dya magmag na iti dya kalsada. Naka-holding hands da pa'y. Nag-sweet damutan. Sandan samatan nga gap-apa. Damagag tuman no agkita kami ka ni Clara ija iskwilaan inton bigat. Clara, kumusta nga yan? Naragsaka kita. Nakapariband ka pa'y. Kanay, nakalipstick ka. Kinuyog nakidikalman nila kay ko ang nagpaparlor. Isujay nakita kayo adwaan naka-holding hands. Nakita na kami gayam. Nag-sweet kayo nga raw. Nagsarita kami. Kinasarita nakpay agyebos na. Imbaga na kanyak at talaga nga awan babae nila kay ko. Ay kasta, kunada da babae na. Bayam, chismis lang ang data dagiti tattao nga umapal iti relasyon mi. Baybay akon, tamao madanto matlaang nga agis istorya. Sa bagay mo't di Apay ko mga stress at tibagi, kadagiti banag nga awan mo't kinapudno na. Kate. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Kumusta nga ida, Clara? Ay kat nasaya atin atilin na nganda. Nasaya atin tilin na nganda. Anyat kayat mo asawain? Adalabasit di da nagkinaawatan. Imbag ko nam ata nagbakasyon kat kinasaritak idaado Ay, dapat gayam na aramidan ti panagbakasyon mao. Podno dayta, lakay. Nasken apan kampay anainbag ti kinapudno sakbay agumura ka. Iti kasta maliklikan ti saan apag kinaawatan kan panakarakrak ti pamilya. Papagayam ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.